Anya laki din! Pumanaw kan, Punsyo. Ha? Amang ano sapsapulan na kan ti asawam. Di ka kadi madanagan. Di naksapulan da jay. Gapot ati ang muna. Kat napanak iji bangkag. Madanagan akman. Amangan nga no kalaat nga umay. Dalag mo na aya. Saan nga umay da jay kung naktumait? Promise mo Ay nawun ka di. Anya laki din aya. Hala, umay kan mayang. Ay nakailiw ka una yun. Narabyan ka mat, lakay. Ay, ungan pa kahit. Ado nga minti naramid ko iji bangkag kahit. Kastaya, apay, nagmula kan iti parya ako ng mga imulam. Ay, saan pa'y bakit? Madama pa'y lagab-gab yun na iji pagmula. Kasta ka di, kat alaa, aginana ka, tamangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubeng. Ay, agyaman ako na bakit ah. Ay na, mga anak ko, tanay. Ay, sus, mabisinak nga agpaisaw. Aray, pudno ka di tinadamag ka. Ha? Anya day ta pare? Sarsarong karam ka no ni Mayang ijibalay na. Ha? Ay, asino mo tinakaibaga iti day takan ka? Ay, nanggag ko lang matabaray. Si Kaki Dimay. Anya? Adda ka doon nakakita keng karimwar ka ititinga tirabe ibalay na. Ay. Sana puno day ta pare ha? Ang mga nusa na siya tinakita ta. Oo, si kakano mo pare. Ha? Kat nupod no man. Ay, bagbagaking ka pare. Sarda nga mo, day tang araramidan. Nariga tayong kunak tumay. Kunaklakit day, no asino jay limabas idirabi at tataulan dagiti asaw. Ni Punsyo mo gayam. Kanayon nga roda marabyan day ja apon siya. Kanayon na kano nga irason kini bakit na. Nga ije bangkag ti paggap-gapuan na. Nga uresan ba? Ha? Anyat kayat mo asawagin. Ha? Ada sa balay apapapanan ti salbag. Ha? Adon tinakakita ken kwa na arimwari di balay ni Mayang iti tengat rabi eh. Anya? Kanayon na kano nga ibaga ken ni bakit na amapan agsibog iti mula na. Tagayam sa balay ti nasibsibugan. Awanan bain. Anya? Ay una yun na Punsyo dayta. Kasano ko mga agsibog iti mula na kat pa nagtutudumal. Ayan niya laki dain. Amang ano nakita yun nilakay ko nana? Ha? Nilakay mo? Una na, saan ngamin anagawid itirabi eh? Madanagan akmat. Kat, amagan ba't no naturog ijay bangkag yaw? Imbaon ko ngamin jay inaunami itay ijay bangkag. Ngamawan ka no mat ijay. Anya? No sa di no man ngatan tinapnapanan na. Napanmanan nakiinom ti salbag alalaki. Sigurado ang napanmanon ijay ayan ni Mayang dayjay. Ada ka di bagbagayo nana? Ha? Ay, kwa. Ay, awan, Ileng. Awan. Tikunak. Mapan ka ag saludsog di ta karuba. Bareng adda nakakita kun kwa na. Tata, ang mga no nakita yun nila kay ko. Apay saan na nagawid ni Punsyaw? Saan nga ron, tata? Jakman amuno sa di naman ang tinagturugan na idirabi eh. Anya? Madanagan lang amin. Tawan ka numat ijay bangkag na. Kuna ti anak ko. Ay, jak kaya tagsaw. Ang mga ano sakti madaksan. Bay aklatan na sa bali at tao. Ti makaibagakin ko ana. Adda ka di bagbagayo, tata? Ay awan. Ay si Kaki di Ileng. Ay kunak. Urayim nila kay mau. Taagawid tao. Pare Punsyo, Pare. itay pa'y bigat asap sa pulan na kanay bakit mo ah. Ay, kastaya. Wan pare. Ay,
Imbaon na ba kanu ti anak yaw, ijay bangkag mo. Ngam awan ka kanu ijay. Imbagak kada ko, day di kalma na mapanak agsibog iti mulak iti bangkag. Ay, anya laki din aya. Mangrabrabat kan samot pare. Agsibog nga ibagbagan, kit panagtutudo may. Ay, ikwa. Ay, sikaki di mo. Uray, nagtudaw. Saan nga umdas day jay? Asibog ti mula? Ti ko nam day, sa bali man na, hindi napan mo nagsibugan pare. Anya? Maamuan to lang, ni bagad mo day tangararamida, may jak lamon pare. Nasaya at magtanagawid kan punsyo. Ah, Sa dino tinapan mo nakiinuman idirabi eh. nakiinuman nga ibagbagam mo. Bakit? Sa anak-anapan nakiinom. Anya saan? Sa dino nga ro tinapanam. Awan ka kanumot ijay bangkag mo kunati anak na. Anya? Ay, kwa, naturo ka kay bangkag. Nasapa akla bimangaw tanag sibuga. Tumpaan kan sakit eh. Sibog nga ibagbagam. Apay, kurang aya dyan napig sa atudo asibog timula. Ay, kat kurang nga bakit? Sigaki di mo. Ha? Gapula ang ta sa anak ama kapan ijay bangkag, tagaw awirak lang dito'y balay, kastakit din tirason mo? Ay, na bakit adakla di bangkag? Awang pagdalagam. Anya laki din aya. Ay, naimbag man ta saan anak adlaw kan ka ti asawam, honey? Ay, kwa. Ay, saan na makadlaw da jay? Awan tirong mga pagdalagam. Nakunamat ngamin, nga inrason mo nga agsibog ka. Siyempre, mas daaw mat matutudo matan. Nala, di ka madanagan. Tainton sumarunong umayak dito eh. Saan ton asibog ti irason ko? Ha? Anya nga'y ti irason mo no bilang laang. Siyak ti makamo. Naglawat ti bakrang apangalan iti rason. Anya laki day. Ti kasayaatan nga aramidam, paliiwom ti asawam, Ellen. Ha? Adda nga main ti madamdamag kukag. Anya day tanana? Adaw ti makambo iti dayta. Iso na lang, tayak kayat asyak ti mangidanon kun ka. Ha? Anyat kayat yung asawan nana? Basta ti kunak, paliiwom ni Punsyo. Padasam asuruten no sa di numan ti ibaga na apapanan na. Anya? No ko na amapan ijay bangkag. Surutem, tapno maamwam no pudno nga ijay ti pagturturungan na. Nagturid nga ron tayo dyan, Punsyo. Uwin nga ro tata. Agaramid lang nga ro din iti kalukwan. Dito'y pailang nga sidag may. Bayam. Tamamuan to ni bakit tata. Kita man tilay na. Naimbag kumamay no pilyan na ti babae. Ngam saan may? Taday jay pailang, amayang, ampiang may. Manyalaki din. Kasla di mo mamaw na dyan, Punsyo. Uray nagalas. Uray natataangan ng isaw. Basta nakakita iti about. Sige. Sa bagay Kasi talaga ti ugali dagiti babae raw, tata. Kawain. So, pinatulan na ni Mayang. Rabiin, ngam imot mo day tabunong mo, kanday tanapig sa asilaw mo. Ha? Di mo kunaan amapan ka manen agsibog iti mulam, idinto tanagpig sa titudo itay. Sana ka mapanagsibog bakit? Gay, tapanam nga raw. Kino pa nagtutukak ita? Inakagsilaw iti tukak. Anya? Amo ka kaya't mo tagsida iti tukak kat bakit? Inakagsilaw ita. Siguradum laang amapan ka agsilaw Ha? Maamwak laang asabali ti papapanam. Ang lalaki din na yan bakit? Agungat ka man ako na akon. Kunaklakit din no saan ka nga umay itapon, so. Ay, namabalin ka di mo't asaan. No imbagak nga umayak. Ay, nakailiw ka una yan.
Iswa nagarami dak itiwagas. Tapno makaumayak la dito balay mau. Kat, anya nga itiin rason mo kini bakit mo adis kumpliyado. Amangan kitimat, no imbagam amapan ka manin agsibog iti mulam. Kat nagpigsa ti todo itay. Sana kastatin rason ko. Imbaga ka mapanak agsilaw iti tukak. Anya? Amok ngamin amamati dayjay. No iso ti rason ko. Ala. Sana day tati pagsaritaan ta. Ino, umay kakid di mayang. Nana. Oh, Elaine. Awit mo day ta anak mo, kat bigbigat. Naglami ispay mo. Amangan no nakita yun ni asawak, Nana. Ha? Apay, saan man ang anagawid ni Punsyo? Saan nga ron, Nana? Diyak amo no sa dino man ang tinapanan na. Anya, ay una yan. Ay mahay bladak man iti day dya lalaki. Makapadanag mat ngamin no saan nga gawid. Apay, di na kadimbaga no sa dino ti papanan na. Nakuna na kanyak idirabi mapan ka no ang silaw iti tuka. Ngam na ibigatan, ngam awan pay lang ti salbag alalaki. Dayta ti bagbagaken ka. Paliiwom ti asawam. Ang mga no sabali tinapan na sinilawan. Ay, una yan ni Punsyo. Yak nga rod ang mutatan no sa dino ti papanan na. Jak lamaw ti sarita iti asawam. Agasam ta kita rason na. Agsibaw, kas kada agsilaw. Nyalaki din. Wan nga rod tata. Lukluk wan naksakit din. Ay kaya paliiwom Tapnusan ka ngagpampanunaw nuluklukwen na ka. Hay, surutan maminsan tapno maamwam. Ha? Amangan no sa balim tinasilsilawan. Anya? Lakid din no ijay balay may timayan ni Elaine. Imay gayam dito balayaw. Katwain, nasapsapa nga may ditaw. Sapsapulan na gay babaero nga asawa na. Ay, una yan daya. Di la mabutang nga agar arame diti saan anasaya at dayjay Aponsyo. Agasam man, no ide kat sibaw tiras rason na. Ita, agsilaw ka no iti tukak ti pakada na kinibakit na. Kasaritak tuman ni Ponsyo. Ha? Kasi ni bakit na magsapsapul kang kuwana. No sa dinaw ti papapanan na. Agreeing kan, honey. Aldawan. Kunam idirabi nga agawid ka matlaang. Ngam saan man? Huwag pweso. Aldawan na. Naimasak tinaturog. Sigurado asap-sapulan ng kati asawa. Tanag mo na ya. Ay, agi pa burak kagid iti danang tagkapita pa. Sagbay nga gawid ak. O sige, mabiit lang ha. Agi sagana ak nga rod iti kape. Kan pamigat ta matlaangan. Yaman ak unay, lalams. Kastagayam tin rason naging ka. Patsimay nila kayo mo, ababay raw. Ha? Itamad lang, kadwaeng ka, amapan balay ni Mayang. Ha? Apay nga ijay ayan ni Mayang. Masigurado nga da ni Pari Ponsyo. Nimbaga naking ka amapan nagsilaw dito ka. Hay na, sa bali tinapan na sinilawan da jay. Anya? Ken Maysa, no ti pakada na itiking ka, kit mapan agsibuk iti mula, sa balay ti mapan na sibsibugan ti salbag. Anya? Alaman nga rod pare, kadwa anak amapan ijay ayan ni Mayang. Mala, mapantang arutin maray. Awanan kay tibain Punsyo! Nay. Babaero ka lang arudan! Ulbud ka pa'y!
Bakit? Saan kumamata kasta? Ayak! Kaya't mo asawan? Awatek latan ti kastang aramidan! Bakit? Pakawanin ako ma... Kunam, mapan ka ag sibog. Ngam sa balimot gayam ti umay mo sibugan! Ay, anay. Ayan day jay a babae, ah! Ay, awanin na. Timakasay. Nagdajilikaw, maray. Takrut mo't lagayam. Day jay ti kayat mo a klase ti babae. Garampingat! Ay, huston bakit? Gawin tanta, pagsaritaan tayo di balay tayo. Ay saan? Ag naed ka dito yan. Uray siyak pa yan ti mangyag kadag iti kawus mo. Iti kasta, ag sibsibog ka nagsilsilaw kalatan. Anya? Ay mahay bladak man kan ka. Tilaag da ngay ras-rason mo. Maka-score ka lang iti babaem. Awanan kay ti baeng. Ay, ha? anay. Saanan apunsyo tinagan mo ita. Ha? Ay, Silaw kan sibog tinagan mo. ha? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Benny, ayatan ka unay-unay. Norarigan kat si katibiyag ko. Ha? Jak lakid di ka balan ti agbyag. Numapukaw ka itibiyag ko. Kasta akmat kan ka, Berto. Ay ayatan ka mat unay-unay. Jak marukod, kan jak ma-explain, no kasano ti panagayat kan pamatag ko kan ka. Agyaman na ka? Kat sabay lang ko ma. Tasaan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, ha? Saan to apulos, Berto? Kas itinakunam kanyak itay, asyak ti biyag mo. Kat kasta akmat kan ka. Sika ti biyag ko. Ala, agpalis kan. Tapno makaawid ka matan. Tapno saan ka amarabyan. Ay, rabin, ngam awan pa'y ti asawa. Anyat orasan, namawan pa'y lanman. Bungarod, sapay jak maawagan ti cellphone na. Kastaya, amangan kit dimet no nag-chicks. Anya nag-chicks asasawam si kabakla. Iti kaano man, saan ang maaramid ti asawak dayta. We, sure ka? Nasingpot ti asawa kanya. Isu nga amok adi naklukwan. Gaputa mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Sapay la kumaa. Aping ita ka na ang Bertang. Ha? Kanayon kamutin amarabyan. Sa dino ti papapanam. Amangan kit dimat no da babae. Isu akanayon ka maladaw nga agawin. Siga kit dimet bakit? Anya madetang ibagbaga mo. Awan babae. Anya kalaki din na ya. Salsalud-sudat laang lakay. Si kakit dimot. Nasaya, tukas na. Ngam awan ti babae ka, awan. Dayta ti imulam di ta panunot mo. Tapno sana tila pampanunutem tungkal marabyana. Ha? Ure marabrabyana, trabaho laang teraramida. Ambom lakay. Damag ko nga da ka no babae ni Berta. Ha? Nakadamagam ngay bakay. Sino pa'y ngay no saan adag iti marites dito yung lugar tayo? Adda ka no babae na ijay ilay. Ubing ka no nga aday yung umbisaw. Anya? Isumot lagayap akan ayon amarabyan nga agaway. Kastaya. Uray ka no danistor nga agasawa. Nakita da nga adda kadwa na amang mga iti may sa restaurant ijay ilay. Pau, tanag-sweet da ka no. Hindi pa'y la madamdamag ko rin ta. Nakagtagtagaray. Mbita, adugaya man ta kinamaw. Katuan, iso asika ta asidagtirik nam kindibertaw. Bagbaga amtaw. Apay aday talang nga iti ginatang mo asidaan. Ha?
Apay umdas day ta si dain yung agasawa? Para kanyaklaan na ito'y mare. Siyaklaan timang mangan ijay balay mi. Nilakay mo nga Jak makasangsango day jay iti panangan. Kanayon ngamin nga awan ganas na amangan ijay balay. Kwa, amangan mo't no kanayon da ngamin amangan ijerwar. Kadwa na ti, kwa. Anya ka di mananday tangay bagbaga mare. Ay, nagarti mang mangga ko asao-sao. Maipapan iti babaero nga asawam. Iso anas kang agpaliiw ka. Kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, saan ang maaramid ni Berto day tay bagbagam. Ngamin, lalabnak day dyan. Os? Idi wow! Itagayam alawas, ti panang celebrar iti Father's Day lakay. Ewan mo't bakit. Anyan to nga iti regalom kanya. Regalo asasawam mo. Others di nga raw. Regaluan na ka. Kasla di agin inarem tapay. Malagip mau. Ha? Ay, unag paisuan niya. Ay, naragsak man nga agpaisuiday. Saan lang nga ide? Aging kait ako na ma. Naragsak ano naragsak? Ngamno sumro ka. Kasla taaso kan pusa. Gagangay na ka di bakit? Ay regaluan na inton padas di ah. No saan nagtawad di tapusam? Uray di ta matikuling mulatan. Anya? Wow! Nagmaya, ti pa nag-isisam yun, Nana. Ha? Anyat makagapo. Ni pagatlapayag ti isam yun. Ay, sika talaga. Ay, siguro. Naka-score ni Tata Fidel Idirabii. Ayawanan kay tibay na bakla. Tila sasawa ma talaga. Bakit kan laki kamain? Isungawan dagitan. Ay, ganun. Kunakno, bumakit kan lumakay kat kwa. Ay, agtanda ka man. Ti pampanunutek kita. Noan niya ti irigalok iti asawak. Iti umadanin a Father's Day. Oy, sana all. Bakit kan lakay kayo? Nga nag-sweet kay lata. Mada ka di mo ti pilpil yan ti sweetness. Awan mo, saan na ya? Sa bagay, Iso asi ka. Agpanunot ka mo tan. No niya ti regalong kinitatang mo. Kaniti sugar daddy no bilang tada. Manulaan nga aldaw ti Orion, Father's Day matan, honey. Ha? Anyat kayat mo a regalo. Kahit mo asawan na regaluan na kainton Father's Day? Katwen, dakas ka di. Wano, adanam na maam-amang tad iti regalo kan ka. Uray awan anak ta, regaluan ka lata. Ngamin, you're my daddy. Ako, awan madani. Sigakit di man. Kasi di ka na yung kung ipagakan ka. Single lang. Walang sabit. Kahit agyaman na ka, no kasta? Nasaya at no kasta. Maamwak lang nga da sa bali a babae ti biyag mo. Amangan no ikali ka si bibiyag. Naguyong kamatan. Amamatan ka niya. Ti kayat ko, syaklaan. Jak kayat nga da kain innagaw ko iti oras kan atensyon mo. Awan ka di. Anya ka lagi din na ya. Dalag man. Alaman nga rad. I-surprise na inton umay a Father's Day. One honey, ada surprise ko para kan ka. Katsapay la ko ma, tamagustuam. pampanunutek no niya ti regalo para iti sugar daddy. Ha? Regalo? Yes, regalo aking tuno may a Father's Day. Ayun nga agpaiswan niya. Umadanin ti pa ng celebrar iti Father's Day. Uy, anya iti regalo mi ti asawam? Anya nga tangagpaiso ti regalo mat kinibertaw. Tay ko surprise ko ti asawa. Tapno man adda ang maayatan kanya. Kantap no saan nga agsapol iti sabali. Adday ta ka man na nakon. Saan ang maaramid ni Berto day tanya? Regalo mi iti pabanglo. Tapno maangot mo no sa dino ti papanan na. Anya? Kanaysa, no kanayon na nga usaran ti pabanglo nga ited mo. Inton agawid, kat sa bali manan nga angot. Ay, amumon! Itay
Nayak pa'y anagururay kan ka. Ngam ita ka lang asumangpag, lakay. Ako pasensya bakit? Narabyanak. Sa dino ngamin ayatin na panam, kanayon kamot ngamin amarabyan. Unay kamaten. Imbagak kan kano kastoy amarabyanak ket trabaho laeng. Nawatam. Ay, mala, trabaho no trabaho. Maamuak lang nga da sa baling aramidang. Ha? Makitam ti saan mo nakikita. Umadali na nga roon ti Father's Day. Kasta pala ti bagam. Imbis asweet ka kumakanyak nga asawam, saan mo? Ay nga, amangan no saan asikati sweet kanyak nga asawam. Among Berto, adun ti dumandanon kanyak asao-sao nga adda ka no babae. Anya? Ngam gaputay ayatin ka. Jakpat yan, aging gaadyak mapanik na ka. Ngam no mapanak na ka. Ay, kunak tumat kan ka. I warn you, Berto. Anya kalakit din? Happy Father's Day, honey. Anya na ito eh? Regalo para kan ka. Ay, agyaman ako na ha? Awan an yaman na. Kat sapay la ko mata magustuam. Kwintas day ta. Awan pa inted mo kanya kadyak na gustuhan, hani. Alaman nga ron, ag-selfie taman mat, honey. Tapno ada remembrance ta, ita Father's Day. Ay, kat, wala. Aday ta. 1, 2, smile. O, maminsan pa'y. Maminsan pa'y. 1, 2, aday ta. Ay na, nagpintas mo tanti pa nakaalat yung litrato ta. Ngam sa bagay, napintasak, kan nagwapo ka man. Oo, si kamot gayang bakla. Kas lagdardaras kang imay dito'y balay. Ay, talagang agdardarasak. Ha? Imaya, tayo pakitakan ka dahito insend kanyak ti may isang amamok. Dahito'y Ha? Ni, anya day ta? Sino day ta babae anagipos iti picture dakin nila kay ko? Anya, mas daw ka? Sino pa'y kumano saan ati number to nila kay mo, Itam ni Nagturo ti pakinakam na nagpost. Madlaw, asaan na nga amo nga dan asawa ni Berto. Masigurado kay limlimad nila kay mo. Anya? Ay na, nag-sweet na At apay caption na, Happy Father's Day, Daddy. Ay niya, mutan. Nagkas ang girl. Ay, isumat lagayam akanayon amarabyan tawanan bain. Kan kanayon nga umadayo kanyak tunggal adda umawag no ang text kan kuana. Ay naku, naktumat kan ka nga ada something nga aramidin ti asawam. Nakitak je post mo itay bigat. Happy Father's Day kunam kanila kay mo. Angam, saan lagayam asikatin ang i-post kan kuana? Adapay may isa. Agawid laday chay, talaga nga ipapasko ti pungtot ka. Ay napaw, kastaya. Wen, iso nga imbagakon itay je balay da. Ha? Daitan ti kun kurak ka. Sapay la ko matapat yan na mutan. Nga dasan na nasayat nga aramidan nila kay na. Kampan ti launay ngamin kag. Wen nga rod. No saan pa yaga po iti Father's Day? Saan pa'y anatiklaw day jay abertaw? Ay, pudutin ako na yun, Nana. Iso pagyamanan tayo ti Father's Day. Gaputa na booking, di babaero alakay na. O, anya, agawid ka din, honey. Wala ni. Amang namin no agururay ni Nanang. Sigurado ka di ani nanang mo ti agururay? Amangan met no da sa baling agururay kan ka. Tanya ka gitinayahani. Ni Nanang ti agururay kanya ko na. O sige, ingka nga rodan. Agan-anad ka. I love you, honey. Inakon, agsubliak naman na. Kunak no, da regalom kanyak ita Father's Day, bakit? Ha? Regalo ko nam? Iso timbagam kanyak, hindi na minsan ngal daw. Sana yan. Anay, Dayta ti regalo kan ka. Surprise regalo! tong pamatan. Anyat basol ko? Anya?
Pagdrama ka pa lang, dito'y sanga! Anay. Nagawan abain mo! Surprisen ka kumaita Father's Day! Ngam siyak matgayam ti ma-surprise! Anya na ito'y Berto? Sino da ito'y babae anang ipuskan ka? Agpudno ka! O anya, mas dao ka niya. Ti saludsod ko, ti sungbatam. Sino da ito'y kuna? Diyan ka mamuday ta. Promise. Anya asan? Di nakman pagbalinan amaag. Dahil ti may sapay arigalo para kan ka. Anyat linaon day ta abag ngay. Kawas mo tinagyan na. Regalok detoy. Total, kat nagbabae ka. Ala, itultuloy mo. Awanan ka itibain. Bakit? Saan kumakas ti Aramida? Pangasim. Ay saan? Ha! Agtalaw kan! Mapan ka ijay ayan ti babaim anang ipuskan ka no isaw. Awan bibang kaw. Anya? Nay Bertaw, nagdakil mo't day tayo mo't mo abag. Oo, tata. Pinagtalaw nak ni bakit? Anya? Ayaw na yan. Padas dita. Imbis nga gragsak kaya ng pinagtalaw na kan. Oo, nga ron tata. Kahit nakita na ka nung amain nga da sa bali a babae anang ipuskan ka. Ay punaw. Ha? Masul mo nga may no apay a makaw nga. Ni bakit mo? Ibagbagak indikan ka sarda nga mo. Ang aming tuloy mo ba? Inuray mo pa'y lama amuan na. Kanya ngay, pinagtalaw na ka na. Fathers Day pa'y mate. Pumanawak may lang tata. Agsubliak to. Lumamis ti ulo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sabay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Lucky Day. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, parang tarabay. Sigurado ka kading awan asawang Albert? Ang Mildred, Jack maramid nga gulbod. Nang runa iti babae nga ay ayatan kan ipatpatag ko. Apo, Marik namat siguro. No kasano ti panagayat ko kan ka? Anyaga po nga gayatak pa lang iti sa bali no dan asawa. Sana ya? saan mat anakaskas daw no bilang lang? Gapot na itaapanawan, talent dagiti daduma alalaki ti kinababaero na. Ngam pagyamana, nupod no ti bagbagam, a single ka. Pudno ti bagbagak, Mildred. Patyan ako ma. Apay niya itaka na. Siguro, napan ka manin nagbabaian niya. Unay kan, Susan. Naladawak la nagawid. Napanak manin nagbabae. Anya tinam na maam a panunutak no kastoy amarabrabyan ka. Naaramid mo idin. Iso nga awanan ti talak ko kun ka. Jackpot dyan. Nga awan ti araramidem a kalukwan. Ani? Si kapay laang. Akasla saan amabiyag no saan nga ang babae. Anya laki din ti kasta pa nagsasaom kanyak, bakit? Ay na Albert. Saan nga agsao iti kastoy no saan mo nga inaramid idi. Aklo na ka nagbindutak, edi bakit? Ang nagbalbaliw akon. Ngamin, Jack kayat nga isina na. Nasaya at no kasta. Nga maamwak laang, kan mapanak nakakadar aramidam, wano babaem, talaga nga isinakan, salpag ka. Nasaya at kaday nagbalbaliwon ti asawam, Susan. Wan nga rod nana, Jack lapat yan nga awan ar-aramidam na akalukwan. Taapay anak ko namday ta. Mariknak nana, mariknak nga adar aramidam na. Mapanak nakaklang, talaga nga isinakon. Makauma mo ti agan anos iti asawa a babaero. Anya,
Isublik iti naganak na kunak tumat. Ay katuan tapno ag nakam ti awanan bain. Ag sublinto no talaga nagbalbaliwag. Apay, pudno di imbaga ni pareho to kanya. Nakita na kayo kano iti chicks mo. Ha? Hoy, chicks nga ibagbagamot dita, pards. Isa mo imbaga na kanyak. Nag-sweet kayo kano nga rod nga magmag na ije town. Altit day jay nga utto. Tila ibagbagana. Amangan kit dimit no saan asyak tinakita na. Anya kalakit din aya pare. Di mo latang amin ang tipudno. Sigamit pare. Awan chicks ko kunak tumit. Jacket nga isinanak ni bakat ko. Iso nga inikat kung dahi ta abisyo. Tiag babae. Oho! Wen, puno ti bagbagak. Ano idikot na sumak iti babae. Sanitan. Allergiak no babae. Anya? Anya dyan ang mangag ko nga ibagbaga na iti kaaruba, Albert. Anya mananday taya. Adda ka na chicks akahul-holding hands mo amagmag na ijay town. Ay una yan day ta a chismis. Chismis no saan apod no? Ngam no pud no saan a chismis? Bakit mamin ano ka di nga ibagakan ka nagbalbaliw akon? Diyak marami da kita nga ibagbaga da kita a chismusa ka aruba. Nagbalbaliw akon. Tadyak kahit nga isinanat. Nasaya at no kasta. Tano mapanak nakakapod no timang mangag ko. Isubli ka iti inam. Patayabak tabanga-bangan eh. Anya, Marikrik nakkat nga addasan anasaya at nga aramidam. Ngam sapay la kuma ta saan apod no. Ay, nagrigat matentaguray iti taksi. Uy nga ron. Uy, dalag sa ating taksi. Umay kan, hani. Oh, papanan tayo ngay. Ijay man las iti asit. Mabit lang. Pare Porsyo. Siyak matgamit. Napay di na mabigbigan. Salbag. Sikamot ka yung driver. Di ka na ilasin. Ay, una yan. Ang lalaki din aya. Isamot lang nga iso. Ay, pare, pangaasim ha. Rimin ko hayat ala, ay, mapan kami latan mga na restaurant. Mabit man lang. Apay nga gamam mo kayo. Ako nabayagan nga gamam mo kami. Ala, umay kakitin. Inta mga na iti restaurant. Pangasim ko pare. Di ka gidandanon iti asawa, Gwen. Ay, apo, dianag mo na aya. Ay, sa anak nga idianon. Ngam, nea. Ang mga no adia sa bugali nga makakita ka dia kayo. Narigatan. Iso ano siyakan ka, isardeng ko, dia tanga aramid. Ilibak mo idi. Ngampod numat gayan ta imbaga ni pare Otto. Aminak pare. Ngam unay ko Di ka gindandanon, Gwen. Un ka di. No problem anyway. Addamanan madamdamag ko, Albert. Addamanan. Anya kakadimanan. Anya kadit sasawa mo na ya. Adda nga min manan tinakaibaga kanya. Nga adda ka no kakinkinibin mo, ijay town. Agpudno ka. Itata na sa papay. Ako apa pagpud mo nakmet kat awan mo talaga tirumbang ay pudnok bakit? Unay ka maten. Siguraduam lang apudno dagita ibagbagam. Mapanak nakaklaang apudno, agsagana ka kunak tumat. Kunaklaki din no, siyak lang tinakarana ka dia kuwa dia ije town. Uragam ti anak yon, ana. Kaduan, nakita na kano ida, anagmaya ti panagkuykuyog da ijay town. Kunam lalo iso ti asawa na da ijay a babae. Kat diyo pala indianon ka ni Susan, tapno baga na ti asawa na kit di. Nagrigat lang amin ti agsasao ka.
Nag-adu ti amok may papan ka ni Arbalt. Ngamno siya kami ti mangidianon ka ni Bakat na. Gura na ka da jay. Ha? Pipiya ka dia kayo ta, mabutang ka dia kayo. Bala, bayam, tasyakton ti mangidanon kini bakit na. Nabuking lang arudan ti adu at tao. Sigilat ta ti panaglibak na. Salbag a babaero. Agtrab-trabaho kagaya mon kumaray. Wan, kumare. Naimbag nga raw ta dapat tinangawat kanyak. Nga uray adamot edad ko. Napigsa ka pa'y mo't kumaray. Sa dinungay abanda ti pagtrab-trabaham. Ijay town. Ijay Dunas Hotel. Aga si kasulaang mat iti agsangpot at tao kasjay. Kasta aya, saan ka mat amarigatan iti kasya at trabaho kumaray? Nalagan laday jay, kumpara iti mapan kag trabaho ijay uma. Sa bagay matkit di ah. Mumisit ka lang arudan, kurang pa'y titangdan. Wan nga rod kumare. Barang bumayagak ijay trabaho. Hello, honey. Hello, honey. I'm bored. Ipasyar na ko maigay taon ika. Ha? Sige mo Angam... Ipasyar na ko, no? sige. Umayak itamat lang. Good. Orayan ka. Bye. Bye, honey. Apa namanan? Inakagtrabaho Papanak nga sa bali. Madinsa ah. Agtrabaho ka kunam? Domingo ita, Albert. Amang ano agtagtagainap ka. Agpudno ka man? Sa dino kumati papanam. Ako dala ko mga inakgatangan ni Jitown. Sigurado ka? Uhin, bakit? Uray pakitak tukan ka timapan ko gatangan. Tapno mamati ka. Gawid ka dagos. Promise. Agderderas ka pare, papanam ngay. Mapanak Jitown pare. Sabtak ni kwa. Sigurado nga min agumura day jay. No jackpot gan iti kayat na. Ay, unay diatan. Ay, anya laki din. Talaga mat Talaga nga di mo matsardengan ditang aramid mo. Sika amit. Pare, adun ti makamoy ti aramidem. Apay, urayam nga dumanon ka ni Bakat mo. Mamuan na lang danon mo. Ni, ay na. Adu ti makaamo iti aramidem ko na saan lang nga siyak. Gaputa adamat lang nakakita ka diya kayo. Di da lang agtagtagari. Anya? Iso apa nga sayam ka di? Isardeng mo man diya ta nga aramidem. Maamuan diya ta ni Bakat mo. Agyaman na. Tay may ka, honey. Mabalin ka di matasaan. Ay, nabanog ako na nagpasyar. Kaya't kuntagin na. Sige, mabait lang. Agkitak ititak sa pagluganan ta. Mapantay di sigod apagin inanaan ta. O, sige. Naimbag nga, Albert! Nanaising. Sino na babae akadwam? Gayam ko lang. Apay nga da kayo ti daytoy a hotel. Ano dito ya kagtrabaho? Ay, unay kan, Albert? Mabit na, agam-am mo kayo. Ha? Wan, agamam mo kami. Agkaaruba kami kini Albert. Apay, di mo ka di mo nga dan asawa na. Nana, saan kumakasta ha? Anyat kayat mo asawan. Kanunungan kay dinay tanga aramid mo. Awanan kay tibain. Anyat kaya't asawan daytoy, Albert. Nagawan abain mo. Kunak man no baro ka pa'y akas iti kunam. Saan matgayam? Ulbud ka! Honey, mabit lang. Agpalawaga ka. No adaman ti palawag mo. Ipalawag mo di tarupang. Salbag ka. Isumat lagayam nga amin apapanan. Kan pagluganan takat mairanran nga am-am mom ida. Ha? Wagas siguro tapno maamuak nga
Pangasyo ko manana. Di ko maidandanon iti asawak. Aniya, Ikarik ngagbalbaliw akon. no saan kayo pa'y anatiklo? Awan pa'y talaga ti panggap mo nga agbalbaliwan niya. Sa nakastanan ha? Agsagana ka. Ta saan ko apalabsan da ito'y anamuak. Kan maysa, saan lang nga siya ti makapanagnak nga ada babaeng. Uray ti anak ko. Nakita na kayo matlang ijay taon ngam saan lang agtagtagare. Anya? Ammo, kadag iti babairo akaskan ka. Small world ako nada. Ha? Ngamen, uray kasano ti aramida mamangiliman. Makasabat ka lang tayo ti tao nga kinamammokan ka. Maawatam! Mawatak na kat pangasyo. Di ko idandanon iti asawak. Ididamo, ti anak ko, ti nakakita iti asawang. Nga da kakinkinibin na ijay tao. Ha? Maikadwa, ni Bursyaw. Naira namanan nga iso ti pinara ni Albert a pagluganan da kuma. Amapan iti sabali a hotel. Agasam, sa ita, syakmal. Naira na asyak ti ada ijay entrance ti hotel iso adakitak ida. Kadwa na da ijay a babae. Anya? Nalipit at talaga ti lubong kadag iti asawa saan ang makuntinto iti asawa da. Ikam man ti pagnakman na dayjay nga asawa. Babaero at talaga sipod pay. Gamuray kasano ti aramidon na amang ilimad. Adalat tadag iti tattao ang makasabat kan kwa na. Tapno maamuan dati aramidon na. Agyaman na ka talaga kada kayo nana. Kunakon kat. Pudno ti marikritnak nga ada babae ni Albert. Manulang arudan at tao tinakabukingkan ka, iti aramid mo, aglibak ka lang tamat anya. Bakit? Sana po no dayta? Ay, ulbod! Agasang, maipan mo ti babaeng ijay hotel. Ngam dagiti anak mo, di mo masikaso. Isu siguro ka namin ang mairan na nga amin na papanam, kat ada taong akin amamukan ka. Isu dati wagas, tapno maidanon kanyak ti aramidam. Kat itaan na amwakon, ay, pumanaw kan! Agsubli ka iti inam. Nayanak ka babaero? Di mo kumamot itulok ang matay ka, agapo iti babae, salbag ka. Anya? Bakit? Tinak man ang awagan iti bakat. Mapan ka ija ayan ti babae no iso. Uray pagsusukot ang ida, awan bibiyang ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nalabos mo tanday tapa nagsasaom si ka Clyde. Anya ka magtan. Kasano man jak panunutan? Nga saan anasayat nga aramidan? Kat kanayon ka amarabyan. Apo na yan. Kat amumat, amarabrabyanak ngaglaklako ije palengke. Anya lakit din ayan. Oh, marati ka. Ala panunutam ti panunutam. Salbag kit di ti kastoy abyang. Nakuram dayta. Ngamin, adda talaga ti saan anasayat nga aramidan. Asino ti kabit ma? Ni Mark, akanayon na pagluganam nga gawid? Isaw? Anya? Ibagam no pudno ti atap ko. Tanong ko, agasawa kailangan. Anya? Ay una yan ti kasta nga ugali ti asawa. Un nga rod mare. Hay, nagsakit ti ulok amang pampanunot iti kasdi nga ugali na. Mannangimon launay. Naimbag man tamaan anusam. Anya ngay nga rod mare, kat asawak mo't. Hay, kasar kami. Kun may sa, adda anak mi. Ay na, no awan laang kat apay, anya aga po nga agan ano sak iti den nana. Kawanan baing alalaki. Ay, nukaskan kwa na ti asawak. Ay, awan laki di peace of mind ko, no bilang lang. Naku namon mare, awan talaga ti peace of mind ko. Ngamin, amin apapana, kan amin nga aramido, kat
addalat tati danag iti panunot ko. Ngamin, anytime, adda ditahan asumungsungan. Una yan. Anusak aginggat ka ba anak? Ngam numapunwanak ay panawak ti salbag aman nangimon nga asawa. Nangag ko nga raw jay panagsarita yung agasawa idi naminsan. Nangag ka o tanaera na nga may nga daak dito isango ti balay nga agin-inan na. Ay, jak amo no anya ti aramidak ken kuana nana. Ha? Amin mutlaangan ang makita na akaduak. Wenno pagluganak at damay bagana. Ay, oo na yun. Siyak pa yun ti mababain kadagiti tattao. Ngamin, pagsasawan na latan ida, no sumro ti kinaman nangimon na. Ay, dahi ti sakit ti tao anarikat nga agasan. Wan nga rod nana, jak man amo no apayakas jay ni Clyde. Kasaritam ti asawam. Ibagam ngagsapsapul ka para iti pamilyayaw. Ken amo naman ngaglaklako ka. Siyempre, adaw ti makasarsarita matattao. Uray anyapay ti aramidak amang i-explain kan kwa nana. Awan latan. Tatalaga nga imon lang tadda iti panunot na. Ay, makabannog lakit din ay ati mapanaglako iti palingki. Aha. Nabannog ka na panlaglakaw? Winaw? Nabannog ka. Anapan nakikwa. Anya, Ay, agpuno ka. unay kan ay anak lakayan. Nabambanugak anapan naglako. Sumangpedak, kasta ti ipasungad mo kanya. Napay ama kapungtot ka ngayon rod. Napayson ka niya. Anya? Ay, Clyde pang nga asim ha. Nabanugak anaglako. Diyak kayat ti makiapa. Oh, nagluto kan. Sino nga iti ilutwak kat amok anabsog ka itikwa. Amok kait, anapan ka manin naglalakay. Ay no, matungpakan sakit din. Pumanaw ka dito isang wanak. Taamangan numalipak ka di na oras. Apay ngay mo't akastra ka ni bakit mo, Clyde. Jak amo tata. Basta jak maliklikan at panunutan nga da sa bali alalaki tibiyag na. Anya? Amok namin ti ugali ni Tina kay. Anya yato ugali na na. Kano naglay nga gilimay. Palpaliwag nga raw. Ngamin, kanayon na pagluganan ni Pare Junard. Kanya nga iti amaw. Dalimit a relasyon da. Oh. Anya? Ay, unay mo daytan apa nagpampanunot mo si Clyde. Kanya nga raw tata. Dayta tirumbang abaliwam. Gabay, aton ti pamilya ang nagdadaag. Kapulaang iti imon nga awan magkinapununa. Panagkunak baro. Sana maaramid ni Tina king kadaytay bagbagam. So aliklikam dayta. Narigatan. Magkapay Pare Mark. Awang parikot mo kas iti parikot ko. Apa anak ko lang dito, pare? Parikot ko ni bakit ko? Panak ko na. Ada saan ang nasayat nga aramidin na. Anya? Pagkunam, ngay pare. Panagkunak, busy-busy. Ini bakit mo? Naglaklako iya pa rin kay. Matagahan ka sa parikot mo. Nalimod nga ni Tina pare. Palpaliwag nga ron. Minalamatan nga glugan iti tricycle ni Pare Junard. Iso apang panunutag nga dan sa relasyon da. Anya? Ay, na yan. May ka, asana kas dyan ni bagat mo. Awan pagparikutam. Ay, wala. Kanayon ko pa makita ti ipupos ni bagat mo iti Facebook na. Ipos na ka. Kanti anak yaw. Kas dyan ti awan nilimlimad na. Ni bagat ko nga. Ulos adi na ka maipos iti anak may. Anya? Dahita only ti parikot mo, pare. Nagrabo mo tay. Basit abanag. Ngam ik-ikam iti kaipapanan na. Anya ka lagi din na pare. Oh, pare, si kamat gayam, anyat gatangam. Maray. Talaga busy-busy ka dito paglaklak ko, ma. Ilakwanak man ito, 2 kilo patatas kun may 1 kilo kamatis.
Busy ak talaga. Ala, mabit lang ta ikiluan ka. Apay ngamin asan nga umay lakay mang tapno tulungan na kamari. Ay na pagyamanak pa, no saan nga umay. Ngamin, no adda ditoy, apaan na amin ang makisarita kanya. Nang rona no lalaki. Ay abaw, anya lagi din ay ni paring Klein. Nakuna na kanya kiti na minsan. At di mo man laka no maipos iti Facebook. Anya, kasta gayam, timbaga na ka. Huwag maray, isa ang padasan man nga ipos. Parang makisayang tikinaman ng imon na. Anya, ay, una yan apa nagpampanunok aya. Ala, ato yun ti patatas kan kamatis mo pare. Bayamon ni Clyde, takasaritak tuman. Anya? Kasta gayam ti imbaga nila kay mo kini Manong Mar? Wala Kat ipos mo iti Facebook Tapnawan maibagbaga na. Wen nga rod, siyak pa yun ti mababain kin ni Mark, idi imbaga na kanyak ije palingki. Awan, talaga dayjay nga asawam. Naglaeng nga agimon. Gapulaan, tasaan mo ang maipost iti Facebook? Panunutan nan nga da sa baling aramidam. Kasla paltat nga rod nga agpampanunot ti salbag. Ay, kaipos mo iti inaldaw. Tapaliiwam no adapay laan ti maibaga na. Kaya narabgan ka man, Tina. Ha? Siguro, saan nga ije palingki tinaggapaman niya? Papanak ko sa balay, no saan nga ije palingkay? No kayo napang kayo nagdate iti lalakib. Ay, salbag kit diti kaste abiyag. Nabambanog da tao. Ngam kasta manan ti pasungad mo kanya. Anya matan. Apay nga ron nga agungot ka, no sana po now. Guilty ka Ay, Dahil pagpay ni Mark. Takanayon ko ang makita nga ipos ni bakat na iti Facebook. Sika nga close! Gapot ada pampanunutam ang masakitan tirik na no bilang laang. awanan kay tiba. Awan lang arudan maitultulong mo. Kasta ka pa'y laang agsuspetsa. Sana nga agsususpetsa. Ibagbag tipod no. Ha? Abay, napanak na ka mga dalalakik, makapapungtot ka. Salbag ka kitdi. Di ka pa'y nagtalaw. Makauma ka. Ay natin na. Ikaman nga main iti pagnakman na dayjay nga asawam. Inaramid ko aminan nana ngam awan lata. Ay, una yun ti kasken ko anang asawa. Kasla ubing agpampanunot. Saan kat akaslaan nana? Talaga nga ubing ti panagpampanunot na. Naimbagpay ko nam ti ubing ta makasarita iti husto. Ngam ni Clyde, ultimo. Di ka pa'y laisubli iti inana. Un nga rod nana, makaumamuteng. Basit pa'y nga anos. Ngam numapunuanak, isublik at talagan iti inana. Isudan tagden na. Nauma akon, kan nabanugak meten. Ay, naimbag pa iti manginom nga asawa. Tanumausawan, kat makasarita iti nasayat. Ngam ti asawa aman nangimon. Ay awan, oray an anwam, man nangimon latta. Nay, makadlawak man. Hindi pa na minsan nga dakala dito balay. Kat, anya manan ti parikot mo? Apay, di ka mapanaglako di palengke. Manon nga aldaw, adi ka napan. Dito yaklatan balay. Agil ilad, ken agtugtugawak ngagmalmalam. Anya? Isumat ti kayat mo, sanaya. Tapno awan ti pagsususpet saam nga dalalaki, kas kadaan niya pa'y dita. Amangan no saan mo pa'y anakita ti impose ko iti Facebook ko. Impose ko ti rupam. Ken ti caption ko, seloso nga asawa kuna. Agpaiso? Ala, kita tapno mamati ka. Kastoy latan ti inaldaw at trabaho. Ipupus kalatan, kabayatan ti panagililad ko. Lima basak aji pwestom iti kalman. Katawan ka mat kumare. Si madutak mare. Manumaten nga aldaw asa anak-anapan naglako
Kastaya. Ka, naimbag man, no awan maibagbaga nila kay mo. Ta saan ka anapan naglakaw? Ay sus, matungpakit din, no dapay lang ti may bagana. Ka, napananangay. Adda di taunag, nakaturog. Makariing nga awanak iti aglawlaw na. Ibaga namanin anapanak naglalaki. Ay, anya lakit din ti kastoy abiyag. Ay, una yan. Kat alaman, saan ka mapanaglaklako? Takitaam no da maibaga na. Wan nga rod mare, dito yaklatan unag ti balay, ta ipupuskulatan ti rupa na, iti inaldaw. Anya? Ay, una yan. Kat wala. Irugeng, manipod sa ka, aging kat ulo. Sagkay saam nga ipost, tap na awan maibagbaga na. Apay bakit? Talaga di kan mapanaglakaw. Ha? Apay nga min asalud-suden na. Kat mapanak kadilatan no kayat ko. Saan no saan? Anya? Dito yaklatan unag ti balay. Tapno sa anak amapukaw iti panagkitam. Isunalaang tawan maisaang. Agmin nulagat talatan ngagmalmalam. Unay kan bakit? Awan gayam. Amangan no saan mo pa'y anakita di impose ko iti Facebook. Impose ko day tatangan ti sakam. At dapay caption ko. Tangan ti saka ti seloso nga asawa. Ah, Amangan no at dapay may bagam. kababay ni titataw. No kasta ti ipupos mo, bakit? Nay, apay ko man nakababain. Imbagam idikin ni Mark. Asaan ka man laang maipost iti Facebook. Sa ita, adamanan ibagbagam. Anya? Inton bigat mat, day tantumatan tumang mo ti ipos ko. Tapno mapnek ka, tapno maikat day taki naman nangimon mo. Inton sumaruno abigat, day tantumatan ubat mo akapig-piglat ti ipos ko. Anya lakit din. Nasayata nagsabat ta, paring Clyde. Ewan pare. Nagapuak man di istong ni Nana Ising. Gimatangak man itinatang. Ah, natangtila ako ni bakit mo. Ngamitan, sikanti gumatang itinatang. Palikot ko nga raw ni bakit. Di matan mapanagla ko iti palengke. Anya? Oh, saan ka mawatan pare? Idi inal daw ang mapanaglako. Ibagam nga aglalalaki. Ngam itang addalang ijabalayaw. Addalata ibagbagam. Kung gaya pare. Among kate, sikati ka na yun ang pag-istoryaan da iti paradahan ti tricycle. Katawaan dati ipopos ni bakit mo iti Facebook. Anya? Inal daw mga ipos na ka. Naimbag kumama, no ropam ti ipos na. Ngam saan may? Inrugi na iti tangan mo. Insaruno na ti tumang mo kan ubat. Anya nga ti sumarunaw. Kili-kili, siguro nakaingisay. Anya? Imposible. Nadapat lang maipagbagamit asawa. Pare, itatain na daw na ka nga ipaus. Bakit? Gusto ko mamutan natin pa nagpo-post mo iti Facebook. Ha? Taapay ahuston, di ka agyaman ta ipopos ka. Katawaan da kung dang iti tattao nga ginamamukanyak. Awan parikot iti dayta. Uray katawaan da ka. Ti importante ket ipopos ka. Nalpas kon nga impose ti kapigpiglat nga ubot mo. Ita ti kilikilimot anang isngisi ti ipos ko inton biga. Bakit? Gusto mo tanapa nga asin. Agbalbaliwa ka na. Di ako nagimimon. Awanan ti mangag mo kanyak. Basta isardeng mo na ti panagpupos mo. Anya? Kan may sa ora agsubli ka iti panaglakom iti palengke. Awanan ti mangag mo kanyak. Ay saan? Dito yaklatan balay. Di nak mapilit ang mapanaglako. Ha? Makapaawan ganas nga aglako. Gapoy ti kasta nga ramid mo. Ha? Saan akon ang mapanaglako? Sagsagay sa iklatan nga ipopos dagiti parte ti bagim tap numapnek ka. Uray awan makan, basta maipaneknek ko ken ka. Asa anak nga aglalaki, akas iti bagbagam, salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din, insurat ni Donabel
isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.